Mweri wa Disemba ukoragwa mweri wetererwe muno ni ikeno iria ciukanagia naguo. No ati kwi avuri biacara a thokori ya Embu, mweri wa Disemba ya mwaka wa 2020 nduvana ta miaka iyo ingi, amu ni tondu biacara ni ithiite nthi niundu wa murimu wa homa ya corona. Makiaria, avuri biacara ni maugite magiraga indo cia kwendia matanyite kuthondeka faida, no ati igatura aguri na koguo kwendia na thara. Mbitagwa Ngari, no thokore mbicikane machinery, mendagia nyanya, na nina miaka ta 2 ngiendagia nyanya, no kwina tofauti muno mwaka uyu. Gitumi ni gutuika kuma hindi iria corona yaukire, nyanya itie cia vanda ciumaga 10 10, iria nyingi kwa tutecaga. Nyanya kwa turetagirwa kuma migundari, no kaingi ni tuthiicaga guku Mwea tukagura, twaga kwendia kwa iratu cina thaa ino. Kuma corona yaukire, nyanya ndianona mbia. Kiriti ni itegemeaga na uria kuvana, to riu kwavota kugura kiriti 200 na twaguraga 1000 tene, riu turagura 200 na rimwe tukarega. Kiriti ugurite uragura 200, uratageti 600, lakini uroka ugakora urendia 150 kana 200 wa mau. Magembe guti vandu maraukanirwa na nyanya, even though ana magembe mau, uria maumaga mwaka muthiru uria maumaga tiguo marauma thaa ino, bado wana mwa nthi, lakini mo magembe ni marakipiki vanini tondu ni season yamo. December no gutiri kuramenyeka uria kurathii tondu December wana ivana ta mweri ya kawaida, na ti kawaida tondu December tukoragwa tukiendia, kwendia, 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 no riu guti, kwina unini wa andu. Uria andu ici kana no marauria na corona kana ni atia kurathii, tutire turamenya. No Ngai atue, turauga Ngai ae mbere ni tugukwendia. Riu nie nirendithiria muthee ae wa kuria Ugweri, Retacio na Muwa Gikombo, na mutumia wakwa e Nairobi, Charity Wangui, thiguku mbega na Christmas mbega. Mbitagwa Cecily Wanyaga, nyumite kuria mwena wa Kithure. Guku thokori ino ndingiaga miaka kindu ta 10 uguo. Mendagia meroni, macungwa. No riu nironire takwa thoko irathukire muno, neciria nyambiririe gwiturura macungwa. Niambiriria kwendia macungwa. Namo ona na mageria kwendia, onamo ndirona makireta mbia. Ta riu nirona tukigura kiriti 1500. Mundu agiuka kwendia avu kiriti irakinyia 800. Riu ngarigwa ni tuthie na mwena u. Ii. Korwa ni mwaka muthiru, ana ndingiona thaa cia kwaria nawe, tondu ningi gwikira mbia muvuko, riu ningi mukinyu ngiri kindu 10. Na riu kuma riria mbukire ndimwendia nae kindu. Ii, ngirite uguo. Na mweri uyu ni wa December, niguo mukoragwa mwina customer nyingi. Biu. Ni ndui ki season thaa ino, kiria mungiuga kiri thokori na market thaa ino ni ndui? Guti kindu. Guti kindu kina mbia. Ii, ti meroni, ti macungwa, guti kindu kina mbia. Maembe. Ti maembe, guti kindu kina mbia. Maembe muragira ku? Maembe turagira na guku guo Karurumo. Okay. Ii. Maria macuku ingi ti ta riu nwetura murigo na nduragurirwa ii. Ucio no mbuge ni undu mwega, ti undu mucuku. Ringi nwatinangia meroni, ukenuka nayo kivwai. Mau ndukwona ti maundu mega. Ii. Inae kwendua ndimwa nacio tuko ciina mbia. Tondu manae natuo, mundu arakora ena tunini, natuo tukithira ni thina. Arakora twina thina, tuo ni turendua goro, lakini tugikathira ni thina. Thoko guti kwigana nae kindu, uria mundu acevaga nae 200, gutiri kwigana nae kindu. Wana ukathaka nugutura tigiti kana uture mutu. Ii. Riu ningiendithiria ng'ina wakwa etagwa Margaret Muthoni, ai kuria mwena wa Mbere. Njoke mendithirie muthuri wakwa, ai kuria Kithure. Mwendithirie muthenya mwega na karo wakwa na mumbi wakwa ai kurugu cukuru Kagumo. Ii. Kindu kia mbere kiria ningienda kuuga ni ati kuma murimu uyu wambie, mwaka muthiru, thoko irari mbega. Muthenya ta wa umunthi, ava turi thaa ino vakoragwa vecurite macustomer, lakini kuma murimu uyu wambie, thaa ino aria me area ino, aria aingi ni endia, gutiri macustomer, mirigo kwinayo, thaa ino ta thaa ino meroni ikuo, lakini customer nio matekuo. Mweri uria tukoragwa tukithukuma ni uyu wa December, kuma wambie gukoragwa na wira, lakini kuma mweri uyu wambie gutikoretwe na wira ta mwaka ucio muthiru. Season ikoragwa ta thaa ino ni ikoragwa season ya maembe, lakini maembe matinoka uria mabatie. Bado ni gukoragwa na meroni, ona meroni ciikuo, ona thaa ino uroretie thoko kwina meroni, lakini arei nio matekuo, maundu ta mau. Maembe ni makoragwa makivura meroni, lakini wana meroni mweri uyu ni ikoragwa ikiriwa wega muno. Ni gukoragwa na mbia, lakini riu mweri uyu gutinavana ta mieri iyo ingi ya December. Kuma mweri uyu, kuria tugiraga meroni migundari, Ni gukoretwe na thina nondu ta thaa ino, tuge tukigira melon kundu ta Mwingi, kwina process iria thaa ino turavitukirira, icio ta icio cia gwikira mask, ndui ndui, twathie kuu no makothimwe, ngari itirakua uria ivatie, ni urona maundu mau magakorwo yani nginya murigo ava, ta thaa ino Probox irakua tani 1, 1.5, lakini kwina murigo uria riu ivatie gukorwo igikua thaa ino irakua 1.2, igakorwo kiro 300 itivatie gukorwo igikuiwa ni ngari iria. Na vau mbere ni turakuagwa twi airi kana athatu, lakini irakua thaa ino mundu umwe. Na urona tugakorwo ni turavitukira changamoto ta icio. No murigo ni uracina mundu, nondu gutiri aguri. Thaa ino wina murigo ni mukinyu vau na 3000 endi, lakini ugatara kuma riria wakinyire vau nginya ti mukinyu mbia cia guo nuthu, na twi December tuvatie. Ta thaa ino wiki uvatie gukorwo ukiendia ngari igiri, lakini wiki ni irathira nginya ngari imwe ite nthiru. Ni urona ugakorwo nginya murigo ucio ni ta uragucina. Ningienda gukethia ni mutumia wakwa varia ari, alafu ni ngukethia partner wakwa etagwa Kuria, na mzee wa thoko etagwa Kabatha. Nyimbo na ndasi mavinda ma tene ni ciatumagirwa kureta andu vamwe marute wira, gukunguira andu me gatu maturari, gukunguira moviki, mathiko na ciathi nyingi. Nyimbo na ndasi ni ikoragwa igitethereria kuririkana unduire wetu na gututethia kumenya na kuelewa kiumo gietu, tugakorwo tukiva ciana cietu kirira kiganu. Ndasi cia guku mavururi ma Afrika ikoragwa cia kwonania muno unduire na mikarire ya andu ngurani. Muthenya wa umunthi ni tugukorwo tukiroria ndasi ngurani kuma guku Afrika. Ndasi ya mbere ni ndasi ya Chakacha. Ndasi ino ithakagwa muno vururiri wa Kenya na Tanzania, na ndasi ino ni icikene iri ya atumia na yambiririe kuinagwa vindi ya moviki. Ulisema ati sina pesa, ulisema ati sitoweza, ukaniwacha nenda peke yangu. Sasa mama we, nalia mwenyewe, mama lea mtoto wangu. Ndasi ya kairi ni ndasi itagwa Aduma, na ndasi ino wanayo ni ithakagwa muno vururi wa Kenya, na nwaicikene ta Maasai dance, na ikoragwa ikiinwa muno ni andu arume kuria Maasailand. Ndasi ya kathatu ni Maasai jumping dance, iria arume na atumia matuvaga na iguru mamburari ma kugimaria imwana wa vamwe na movikiri. Ndasi ya kana muthenya wa umunthi ni Muogola dance ya vururi wa Uganda, na ithakagwa ni andu arume na atumia thiini wa ciathi ciao. Ndasi ingi ni Umushagiriro kana Umushayayo ya mavururi ma Rwanda na Burundi na inagwa ni atumia. Ndasi ino cionthe ni cia kureta andu vamwe na kurumbuiya unduire wetu. Ikara wava nginya muthenya wingi tukithoma mengi megie ndasi cietu. Nie mbitagwa Murugi wa Kariuki.